Ngandzo rishe ventilateur, nda na taklimu, djo ba Mwenyezi Mungu ritriye, halafu djo ba Mungu msaada wahanyu, ohandza he Rabbil Alamina, hayizo Mwenyezi Mungu kawo, mdjo mkusudiani. Izo ni habari kwezi, waheshimiwa. Wallah, ngamdjo na ushiliya al-Imamu, fundi watru Imamu Nuru, yambe zahe fikira ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faites, ntsina zindji za utekeleza. Sha zo nadjohamba, zo kiwango wasoma hasa hazitekelezapvo. Karidja pvanu handani, ridja ripublie, tangaza ukana ndo tsaha rilekeze msihiri unu. Alhamdulillah, ngapvo wandru wa participer, waripvesheya mali, kwa zo tsi shashi, ila kudja ikafanya hazi inu, hata waswili daraja ikao ndo rilio hapvaha. Mwana uka msihiri, tsi sa u mvazo bara, beshika baba sha wana finition watiti. Sha mndru ngono kana ye hazi ifanyishiha ho wendji wa hayo. Halafu ridjo handza tsena ri avance. Halafu rono kana ngari tangaza tsena. Ni mndru ikaya wo ndo udjo wona kana ngena za ntsida ya usaidia, ra fikira, ra mali pia, ra matériel pia, yani, ili rishinde ritimizi wo msihiri. Ritiye madjamvi, ritekeze karo, ritekeze ndrongo zontsi pia no mwenje pia. No ili wo msihiri uke mwema, uka mlokana, ika mndru muhafuza, maliza he pia zo tsindzi habari ndrongo ndraru. Mongoni mwa izo, sadaqatun jariya. Ni ama sadaqatun jariya, nde uka huwa msihiri, yapvo, eni mndru adja swali pvala, sha toujours, eni aswali pvala, sha toujours, utsongonda ze adjiri, wakana usaidia msihiri. Hau wala mnazi, huri huri, hau mfuri ya pa huri huri, heni mndru adja pvala nguhundro ze faida za hwe, mfuri ya pa ula, hau mndru ula. Sha msihiri, heni aswali yapvo ka ula hundru daraja 10, hau utsongonda daraja 10, ka hundru 20, utsongonda 20. Fasijake wadja wandru shihi, wadja waswali pvala inu siku, inu siku. Haizo watukufu, izo tsi fadhila nshashi, ya ladhimu karbo zisingania, mwendo wa kiyama, ridje rihundre ze adjiri, rahunu, raiho, wassalamu alaikum. Ngapvo ngaripvenda na ushiya mbapvi fikira ya mze wahatru, mtukufu wahatru, mbaba Nshatso, ngudjo na tekeleza zahe fikira ba, inshallah. Assalamu alaikum. Salam. Izo nadjohamba, wanashe wangu washindi wazitekeleza. Yapvo, ho amba ndrongo yapvo yo ndo soka, yo hadisi. Ne, izo nadjohamba wao sa wazitekeleza. Napvo ngarishukuriyao. Tsena thuma ngarishukuriyao. Napvo nguna mtrume waye waonesa ndrongoo ka ladhimu ndo singania. Pvanu wa usingania hama na pvanu hama nda pvanu. Sisi wanadamu riumbwa mesi, riumbwa na makosa mendji, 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 mendji. Napvo haina mndru ngulindwa na konti ndjema. Yapvo konti ya vumbulwa tsi nde konti ya meki au ndini me konti ya fadhila. Yapvo haina mndru adjo djihundra ba she pipa la riyali, mndru natsiwonie. Pipa la riyali wadjo ipveha pvanu, ende ihulwa msumari, idja irumisha mo msihiri uyo, yapvo tsi ndja mndru hundre fadhila ya hanu. Napvo ila msumari mdzima ndo waihula wale waipveho msihirini, maudu swa kiyama ngudjo ka udjihundra na conteneur, tsi carton conteneur ya msumari. Ya fadhila ngudjo ka udjihundra na msumari mdzima waipveho msihirini. Basi yapvo, sa nimdjulize ka haina mndru. Rwalona, rwatsona, na wasinganie. Na risinganie sontsi, sontsi. Haina mndru nasinganie. Parce que iho rendao, msafara rendao kaitsi nyangu. Iho ridjo hwenda, kaitsi nyangu, kaitsi nyangu, kaitsi mndru yafunge kodi ya kweli. Maudu wa wakati mndru adjo himile mfomi wahe, mndru ashinde yadjibwalaze, he kodi adjo uyifunga. Apvo, isi ndjo shilana ni kazi yapvo, déjà, risari waswili madaraja, ila heli rakara mwambiani mwandoni, alhamdulillah, saini, risari yanisa ila hazi, napvo hama ndizo zatrendeza unisi wapvo, msihiri. Ilazimu ifanyiwa msihiri wa kweli. Ena wandru watsi ke hama, enga mtso kama malahoni hatru, rekeze ze nyumba zatru lalao. Ena ridja ma msihiri, utsonda msihiri hata hundjia uyo ma ngutswali, wo tsusiwani buhuo. Hautsoona hali hata udjo ufungwa pvo utrawo hula msirini. Na pvo mana honi hatru ngaritria madende ya, ngaritria udjao, na djao, na djao, na djao. Yapvo hundro pvahanu waladhimu, itrulwa madende ya. Yapvo hama ndizo raza trende za unisiwa pvo, apvaha inu, ziwe karo isa yi, riyandisa, nera haka idja timu, uswahe, omsihiri haka idja kamiliha, era, iho pia ngatsaudja ngadjumo nisani, iho ya baki, raha ya kurvani, yeza dunga pvo tsena, yapvo ngatsaho, tapi, yo pvontsi, ngatsaho, ventilateur, ngatsaho mwenje. Izo pia, pia, ngatsaho zinu, izo pia ziparihanihe. Msihiri ke hama ni malaho ya hatru ili riya pvamao. So renga ye nyumba ya Mungu, so renda hama pvala. So na mana. Basi Mngu ngudjo msaidiani, ya mbeni, ya ripve tsena sisi wasa ndo participer. Na tsoka si ndo tsoka rambe ka ngaridjo, ndo himile hazi. Angu na ripve tsena ndo participer. Ndo toere mafuvu yao, mensi ke si ndo ka, ndo tsulo djari ramba ngari fanya we hazi bahi. Si ke heli, na ndo participer bali ye mali tsena, heli mbali yao. Insha Allah. Ngudjo mnumbani, ya mdjezeni, insha Allah. Nyi wangalizi watukufu wa uduke barnamaji ya Etsanu kwa Ntsanu, ramba kana ngaridjo unda hunu mdjini Fumbuni, wo msihiri wa muhindi, ka wala warunisa wala wakaruma ize hazi, apvo ina mtongole na mezi hazi ziliyo, wangwatsa wa utie karu, utie malani, utie pia, randziro, undani, udjo pvondze, lafu watsaho misaada ya hanyu. Hani msaada ngetsahao, parce que nga problème, wa kwa, hani, mongoni mwa izo ndeze, nde tapi ya uhala, ye msihiri, neze ventilateur, na neze mwenje. Sha, apvo ngari munisaoni, kaundo pvontsi namna yo msihiri utsao ukaye, utsao uremwa karo, uli utawe, ulatse mbapvi ze dépenses, za he, yaani mwa wa pvili, ya heze peinture. Apvo nde namna hazi ifanyishihao, apvo yandisa iho, hudja hunu, ngwatsao pia, malani pia, ngwatsao wareme karo, apvo pvande pvahanu ize ntsida za zidia. Apvo ze numéro zo wanu ngaridjo enda na uzitra tsena kama mada ya pvili, kawani udjuka utsaha yasaidie msihiri, yasaidie udjua upara ze nambari ka ngaridjo enda na uzipublie yapvo, harumwa dakika ndzima pvanu. Ngarumusaoni, ne mahopva tsala, pia izo pia ngetsaho zifanyishe hazi, mahopva nga umema, e micro ngiyo ndjema, sha apvo problème ngiyo, nde mwenje, ne ze ventilateur, ne madjamvi, na ne karo ya utimizi hunu. Ya utimizi mbidi ya hunu pvondze. Apvo namna zi. Ya baki apvo ngamtsongo ona ze habari, apvo nari hende mbiyo heze ndjema, bo karidjalatsa nkamndru hende mbiyo heze ndjema. Madi namna fundi watru Nuru hamba, ukana ka mwanadamu asahafu za amali za ipia zo utimiza zenzazo, badi amali ndraru. Mongoni mwa nde swadaka waitolea, waitoa yende yao, kodja ha swadaka ntiti. Hani mbapvo watowa Mnyezi Mungu udjo ulipva ze adjiri, maulutsu wake wa utuka udjitso, za bani natsutowa mendji, na bani nakana za ntsida natsutowa. Nasha natso zingara hata, apvo narende mbiyo ritowe, bo karidja djitswa nka mndru asaidia Mungu mwenye ze nyumba za Mnyezi Mungu, bo Mnyezi Mungu hamba ukana, "وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا." Emisihiri zinde ze nyumba za Mnyezi Mungu. Anga bo nyumba zindji sha Mnyezi Mungu hamba ukana, izi nde ze nyumba za, apvo narilekeze ze nyumba za Mnyezi Mungu, rihentsi ulekeza ze nyumba za dunia. Bo, karidja bari tsilekeze, sha narishile mbapvi yo rendao. Sha mwanda matwe ufanya hata za tula dunia hata dua za iyo adjuka uenda, na apvo iyo nde maredjeyi yahatru sontsi pia, apvo ngaritsaho ziswamaha zahatru, kapvwa pviri na ikhtilafi, mnyi wandru wa uriswamihi, apvo ngaridjo enda na upublie ze numéro, harumwa apvasa inu, apvo tosa na salamu, rimbushirao ni heri na baraka, nyi wandru ikao mwende mwa udunga ye image inu, nyi wandru ikao matsuwa mwa idunga, ngedjo enda na upartagewa, ngamdjo idunga apvo, msaidie misihiri, bo izo nde maredjeyi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.